Ha ario haino hai manjakha khoroksa bwrwi. Bangladesh ni Bharat o habwi tongmani jorao ha ario romjakha Bokul Akhtar mungwi bisi 30 umorni khoroksa bukhukno. Bono kasui romkha BSF. Bini nok Dhaka ni Nurpur ni Munshiganj amchaio. Buphani mung Mia Hussain. Bini nukhungo bwsai bai kaklaima ulono tabuk bwsa khoroknwini buma bo swrang salni hor damchuku tai 40 jorao Boxanagar ni BOP ni bising khopjaknai Moddo Boxanagar Panchayat amchaini Bharat Bangla ha ari twi habmani jorao no BSF jowan rok bono romo. Romjak phuru bini logio mobile thaisa tai bag o kisa ri rok manjakha. Bini logio tongmani tei khoroksa sikli Sakina Akhtar kharwi thangkha. Kasujaknai bwrwi ni koktwi borokno ha ario laisurna bagwi nai chubachu khlai tongo Kolomchura thanani Moddo Boxanagar amchaini Main Uddin, buphani mung Monu Mia, tei Boxanagar Dokhinpara amchaini Alom Mia, bupha Renu Mia. Bo Bharatni Kerala o thangnani bagwi phaimani hwnwi sai khwnarwkha. Obo bai swrai swrai wngo Bharatni borokno raida swbaiwi Bangladeshni borokno par khlaiwi tono. Aboni buino yaktun khlaimani bagwi chini Bharatni je abo hai yaktun khlainani no swkang romnani nango hwnwi tongbaikha lukurok. ভালো করে তাকাও, ইন্ডিয়া আইসে একটু ভালো করে তাকাও না। নাম কি? বকুল আক্তার। বাড়ি কোন জায়গায়? ঢাকা মুন্সিগঞ্জ। তোমার কে ধরছে? ধরছে কে? কবে আসছিলে? কালকে। কোন জায়গায় যাইতে? কোন জায়গায় যাইতে নিছে? ইন্ডিয়া। ইন্ডিয়া কোন জায়গায়? কেরালা। কেরালাতে? জি। কেরালাতে কিসের জন্য? বাসা বাড়ি কাজের জন্য। ও। ধরছে কোন জায়গা থেকে? ওই জায়গার নাম জানি না তো আমি। ও, বাংলাদেশ, ওই, কোন জায়গা দিয়ে আইতে গেছিলেন? কুমিল্লা বিশ্বরূপ হয়ে আছে। এখানে বর্ডারে আইসা কোন জায়গা দিয়ে করতে লেছে? বর্ডার তো আমি এখানে পারই হইনি কিন্তু। ওই কিভাবে আইছো? ও খেতে মেতে গেছে। না, না, কুমিল্লা থেকে কিভাবে আইছো? সিএনজি করে। সিএনজি করে কোন জায়গায় নামছো? ঈদগাহ। ঈদগাহ? জি। জায়গার নাম জানো না? ওই জায়গার নাম জানি, আর ওই জায়গার নাম তো জানি না, ভুলে গেছি তো। সকিনা, হে কি বিবাহিত না অবিবাহিত? না, অবিবাহিত। অবিবাহিত। হে কি এদিকে আইয়া পড়ছে না? হ্যাঁ। একসাথে ছিলা?